Il aura suffi d'un couplet fredonné sur le sable d'Ayrton pour que, partout sur la planète, la promesse d'un été sans fin prenne la forme d'une chanson. Brian Wilson s'est éteint, malheureusement, le 11 juin 2025, à l'âge de 82 ans, laissant derrière lui un silence tout aussi vertigineux que l'harmonie céleste qu'il savait tirer de 3 voix et d'un orgue. Né le 20 juin 1942 à Inglewood, en Californie, le fils aîné de la famille Wilson imagine très tôt les Beach Boys, avec ses frères Dennis, Carl, son cousin Mike Love et l'ami Al Jardine. Un quintet qui, dès 1962, fera rimer surf, falsetto et pop symphonique. De Surfing USA à California Girl, en passant par l'Inwigu Vibration, ces courbes mélodiques deviennent la bande-son d'une Amérique solaire. Sous le ciel opalin du 11 juin 2025, le matin s'étire mollement sur Ayrton. Dans la petite maison belge de la 119e rue, on croirait encore entendre à travers les volets la rumeur lointaine d'un magnétophone, comme si un adolescent venait d'appuyer sur un record pour capturer l'ébauche d'un refrain. Mais cet écho appartient désormais à la mémoire. Brian Douglas Wilson, né ici même le 20 juin 1942, s'est éteint la veille, à 82 ans, laissant derrière lui un silence plus vaste que le Pacifique. Dans cette rue ordinaire de la banlieue de Los Angeles, on le revoit gamin, timide, tendre l'oreille aux harmonies des fours de Freshman, tandis qu'un père ombrageux claque les portes. Un soir d'été 1961, un accord de do majeur jaillit du salon. Ses frères, Denis et Carl, son cousin Mike et l'ami Al Jardine, et lui-même, à peine 20 ans, vont inventer les Beach Boys sans vraiment s'en rendre compte. Sur le plancher ciré résonne déjà la promesse d'un monde en Technicolor. Surfing, puis Fun, puis Good Vibration, jalons d'une Amérique qui croit encore que les vagues sont infinies. Le récit s'accélère comme ces trains de la ligne Pacifique qu'il aimait tant regarder, tournées fulgurantes, cris de fans, brondissements des amplis Fender, mais Brian, lui, écoute surtout les voix dans sa tête. Il superpose des chœurs, invente des modulations que personne n'avait osé tenter dans une chanson pop. Au studio de Western Recorder, au printemps 1966, il fait entrer un clavequin, un thérémine, des chiens qui aboient, un quatuor à cordes. Tout cela pour un disque qu'il intitule Pet Sound. Dans la salle de contrôle, un ingénieur chuchote. Il construit sa propre cathédrale de 3 minutes. Pourtant, la lumière se fissure. Les acouphènes du génie laissent place à un bourdonnement plus sombre. Paranoïa, amphétamine, nuit sans sommeil. Le projet Smile, trop beau pour ce monde, s'écroule sous son propre poids psychédélique, tandis que SGT, Pepper conquiert la planète. Brian Wilson reste cloîtré chez lui, le piano fermé, entouré de fast-food et de démons invisibles. L'exubérance californienne fait place à la pénombre. La radio continue de diffuser ses tubes, mais lui ne descend plus les escaliers. Viennent les années 1980, les comebacks hésitants, les collaborations avec Eugene Landy, thérapeute devenu geôlier, qui le maintient sous médication stricte. Mais parfois sur scène, au détour d'un couplet, de Good on Nick Now, sa voix fragile comme du verre soufflé, se hisse de nouveau jusqu'au paradis. Dans le public, Paul McCartney serre les poings. Le rival de jadis est redevenu un frère d'âme. Le 6 mars 2004, à l'Auditorium de Londres, Brian ose enfin présenter Smile au monde. 37 ans après son naufrage originel, les cuivres éclatent, comme un feu d'artifice contenu trop longtemps. Dans la loge, il confie à un journaliste « Je n'ai jamais cessé d'entendre ces chansons dans ma tête ». Un sourire d'enfant faine, son visage marqué, comme si la mer intérieure retrouvait ses marées. Puis la fin approche, doucement. Après la mort de son épouse Melinda en 2024, la famille obtient une tutelle. On parle de démence avancée. Mais la musique demeure, le seul langage qui ne lui fait jamais défaut. Le 11 juin 2025, il s'en va avant le lever du soleil. Los Angeles se réveille orphelin et silencieuse, comme si la ville avait mis ses amplis en veille pour écouter une dernière réverbération. Aujourd'hui, sur la jetée de Santa Monica, un garçon de 12 ans gratte maladroitement « Would I'd Be Nice » sur une guitare d'occasion. Les passants s'arrêtent, frappent des mains, certains ajoutent une ligne de basse improvisée. Dans cet instant suspendu, le monde semble à nouveau immense, naïf, lumineux.
comme lorsqu'on découvre l'océan pour la première fois. La magie de Brian Wilson n'était pas seulement d'écrire des mélodies, c'était de faire croire, l'espace d'une chanson, que la beauté est un droit universel. Alors, si vous fermez les yeux 5 minutes, laissez la rumeur des vagues se mêler à un chœur de falsetto, entendez la planche de surf qui fend l'écume, le carillon qui teinte, l'orgue qui vibre, et souvenez-vous, quelque part un garçon effaré à avoir trouvé l'accord parfait continue de sourire, parce qu'en vrai, la musique ne meurt jamais, elle change juste d'adresse. Et désormais, Brian Wilson compose peut-être un nouveau smile pour les constellations.